Aluukkut, Inuugujoq, tikilluaritsi unnummut livernissannut. Arlalippassuit malugereersimassavaat eqquinaatitsinissamut oqanngippunga ammartagassamut piareersaanikuusugut, kisianni taanna tikitsinnagu siulliullugu taalaassavara kingullermik aallakaatitsigama uggunnut isilaarlugu. Ajugaasimasut, makitaasimasut utoqqatserpunga. Aatsaat nuisatikkaluarakku aana ajukua. Tassa makitsitsigama liverninni siullermik makitaasoq tassaavoq Henrik Juulsen, nassereerpai allaffimmiutta Paulus Stockilu aammalu Niels Ole I. Lundblad, Nielsi maani Nuummiippasikkami naatsorsuutigaara maanga Naleqqamut aajumaaraa pinnatani. Kisianni qujanartumik tassa Aputsiaq Simeonsenip isumagivai taakkua ullumi torrallallugulu taamatut inisseqqalluta. Inuugujoq, pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersoq, aallartereersimavusi, tassa nuannertaramik ilissi taanna sungiutiinnarassiuk kiisa oqartariaqarunanngilangaluunniit, kisianni taamaattoq taaqqissavara suminngaanniit malinnaanersusi. Taavalu aamma allat malinnaatikkusukkussigit taggerlugit, tassa atia allallugu taggimi ikkussillusi kommentarfeltimi ikkussisinnaarujuuvusi, taamaasillunilu amerlanerit aamma malinnaatissinnaassallutit. Ullumikkut tassa una assinnguaq tununniittoq taanna nassuiaatigilaassavara susoqarniarnersoq. Ilaasa immaqa aamma akunnattuungassutigilaaramikku qanoq peqataasinnaanersutit juullimut ammartakkamut. Taava aamma ilai tikilaassavakka. Nå, takulaarlakka kikkut malinnaanersut. Assa kommentarerpassuit takkutereerput. Ialikumiik Vittu, Juaat Sisimiut, René Aalborg, tassa Danmarkimi aamma peqataallattaavoq. Taalaassavara una eqquiniaatitsineq taamatut taasassaannginnama kisianni ammartagaq. Tassami eqquiniaasussaavusi soorunami. Kisianni imatut sanaajuvoq, nunatsinniittut taamaallaat peqataasinnaallutik, geografiskimik geofencingimik taaneqartartumik, imaattoqarluni, parnaaqqalluni. Kisianni ilungersuutigaara aamma ilinniartut Danmarkimiittut, kalaallit Danmarkimiittut, aamma unammiffigissaannik immaqa nalunaarsulaariarluni periarfissarsilluni taamatut aamma makitsinissamut peqataasinnaanissamut. Tassami juulleriartuaalerpoq tassa novembari suli naanngikkaluartoq, utoqqatserpunga juulli eqqartulereerakku, kisianni tassa juullertussaavoq, taamaammallu aamma tamatta immaqa iluaqutigisinnaasatsinnik nuannaartilaarluta ajortuinnaannginnamimi politikki, taamaammat imatut pilersaarusiorsimavugut. Danmarkimi peqataasut taamatut immaqa neriuppunga paasissagaat, una siulleq sanaarput, teknikkitaa nalugatsigu, kisianni teknikkitaani periarfississimanngimmakkit, takunissaa kalaallit Danmarkimiittut qanoq ilillutik iluatsissinnaanerlugit. Inuit 5 millionit Danmarkimiittut aamma ilaaniarpata Savalimmiormiullu aamma ilanngullugit, immaqa pinnassinnaaneq chance millingaatsiassagamik. Taamaammat neriuppunga ajorinngikkissi una siulleq misiliutik ammartakkamik aallartitsinerput. Tassa naatsumik taaqqillugu decembarip aallaqqaataaniit akeqanngitsumik peqataasinnaavusi ammartagatsinnut. Pinnatassartalissuupput, uani soorlu allaqqasoq 50.000 sinnerlugit nalinganut pinnatassartaqarpoq. Taamaammallu pilerinartorpassuarnik juullip tungaanut neriuppugut soqutigisinnaasassinnik imaattortuartoq. Akeqanngilaq peqataaneq, taamaallaat e-maili imaluunniit telefoni attavissanik peqartariaqaratta, tassani peqataanissaq. Taava ilai ataaseq ullumi aperigami kisianni uanga Siumumi taasisartuuvunga. Qanoq peqataasinnaavunga allaqqagami nyhedsbrevimi pisartussaalluta. Aap, takkuk, uatsinnut pingaaruteqarpallaanngilaq kikkunnut qinersisartuunersusi. Uatsinnut pingaaruteqarpoq uunga peqataaniarluni e-mailimik immaqa telefonimik pinissarput, taamaasillutalu aamma Ataasiarluta nassissinnaassallutit tassanngaanniit perusunngikkuit soorunami tamatigut peersinnaavatit mailing listimi nyhedsbrevimi tassanngaanniit aamma taamarsuaq nassiussiuneq ajorpugut. Kisianni tassa taanna eqqissisarniarlugu imaanngilaq naleqanngussasutit uunga peqataaguit tamassinnut kikkunnut tamanut peqataarusuttunut una ammavoq, juulleriartulerpoq, decembarip qaammataa aallartilerpoq, tamatta nuannaarutissatsinnit una eqqarsaataavoq, ajortuinnaasariaqanngimmat politikkimik aamma malinnaaneq. Taamaammat allanik qinersisartuugaluaruilluunniit neriuppunga periarfississagit pinnannissat aammalu mailimik taamatut imatut eqqaasitsissutigilaassavarma mailimik nassitsinerput imaanngilaq politikkimik qineqqusaarutinik nassissagitsigit. Periarfissanik arlalippassuarnik peqaratta aamma illit makitaaqqissinnissamut allamut periarfississinnaallutit inissinissannut. Neriuppunga paasinartoq taannartaa qunugisassartaqanngilaq uanga tunginniit atornerlutassaanngillat, paasitissaatisi kisianni pinnassagussi attavigisinnaasariaqarpatsigit taavalu uagutsinnut atugassaq politikkikkut qanoq taassanerpara, tassaavoq ilissi attavigisinnaallusi makitaassagussi taavalu uagut nutaarsissatsinnik ataatsimik nassissinnaassallusi. Neriuppunga taanna orniginartoq, taamaammat tassunga taalaariarlugu malinnaaqqilaassuunga kikkut peqataanersut. Janni aamma Nuummiippoq, aamma Nielsi, Stina Hammeken, Peter Sigurdsen Itilleq. Aasiannut nassiusseqqammerpunga aamma pinnattumik ippassaanikkunni. Aluu, Ulapik. Tassa. Aluu, ulapippallaanngilanga massakkut, ilumuunngilaq ullut tamaat suliaqarnikuuvugut kisianni aqagu aningaasamut inatsit tassa ingerlanneqassaaq. Soorlulu nalunneqanngitsoq tassa naalakkersuisooqatigiit amerlanerussuteqarlutik taanna ingerlappaat. Kangerluk aamma peqataavoq, Mathiasi, Mati, Vera Maniitsumit, Qeqertarsuaq Fari, tikilluaritsi. Henrik Juulsen, torrak, yes, illillu, imaallaat makitaavutit. Kaaleeraq, Upernavimmiit, Paamiut Maria, ammut, suna illoqarfik taanikuunngilara, Qeqertaq. Aamma peqataavoq tassanngaanniit Niels Nielsen, Qeqertaminngaanniit, Bo aamma Sisimiuniittoq, Sisimiormiorpaaluit, Maniitsoq Nuuk, Danmarkimiit John Martinsen, aamma taamatuttaaq Paula Enoksen. Julia Markussen Nuussuaq Nuumminngaanniit aamma peqataavoq. Elisa Broberg Qeqertarsuaq Aasianni, assaa amerlatsikkiartorput peqataasut. Arsuk aana kiisami Tasiilaq Mikael Kunak Tasiilaminngaanniit. Taava Naja Kuitsip maanusi taakkersimarpasippaa. Elisallu Toora Ulrikki. Allavitsupaa Upernavik, Paamiut, Qaqortoq, Nuuk. Atu, atu, sumut killippunga, assaa uma kommentarerpassuit taaliusi. Kangerlussuaq aana Larsinguaq Berthelsen. Tikilluaritsi. Naak, aamma Ilulissat soorunami peqataavoq. Assaa sukkaq allattusi malinnaanna Qasigiannguit taanna takugunanngilara siornatigut unnuk manna. Attu Narsaq. Torrassuumma illoqarfipparparpassuit ullumikkut peqataapput, nuanneqaaq. Torrassuaq. Naatsi aamma taggertippoq. Eqquitillugu aap torrak. Sisimiuni aamma peqataasoqarpoq. 3905 aamma Kapisilinniit. Uma sukkavusi allaqattaarnersi. AS 250-imi aamma sinneratsigit taannaqa ulappuserpugut uani allatassinnik. Narsarsuaq aamma peqataavoq. Qeqertarsuaq. Ukorsinnguina taama amerlatigitilluta unnummut pingasunik makitseqqissaagut pinnatassat. Kingullermisut immaqa takutilaarlugu qulaaniit taava iluatugaaniittoq aamma soorlu Hinnarik nassitsereertoq takujumaarpasi tigussigit makitaagussi. Kingusinnerusukkut. Paasinarsissaaq suunersoq aamma Nuup Qinnguaniit peqataasoqarpoq torrak. Paamiut Quebec, Kuluk Hermansen. Kullorsuaq tikilluaritsi. Uu, Sermiligaaq immaqa aatsaat takuara. Tikilluaritsi. Sermiligaaq siornatigut peqataanikuunerlusi. Immaqa aatsaat takuara. Qaqortoq, Saqqaq. Aalborgimiit Miki Hammeken peqataavoq. Suna toortoornerpara. Taiwanimiit Henrik Enoksen, aap. Torrassuaq. Assa, tulleriiaarniaruk angummanniarsarivunga allaqattaangaarassi. Tiitorfik, aap, Naak Jessen eqqoriaavoq. Uu, kakkaak sukkanermik unaana. Imaluunniit kaffisorfik. Uummannaq peqataavoq aamma unnummut. Malinnaalerpunga. Scrollernarpunga ammut. Innaarsuit. Tiilerilaaq. Ja, ja. Frederikshavnimi aamma. Hirtshalsimit Nuuk Tuparnaq. Tuparnaq Mølgaard. Tikilluaritsi. Tassa siullermik tusalaarusuppara imatut ammartagaliorneq qanoq isumaqarfigaasiuk, tulluarsoraasiuk imaluunniit oqallisigineqartut aamma ilaasa ajoreqqalulaaramikkit, aningaasat qanoq atornissaat. Kisianni immaqa imatut uagut qiviarnikuuarput ila uagutsinnut atugaanngilaq. Uagut qinikkanuunngilaq ilissinnuguna qinersisartunut. Taamaasillutalu taamatut suliarput qiimmassaataalaartutut eqqarsaatiginikuullutigu. Neriuppugut ilissi nuannarigissi, uagut takusinnaavara unnummut allattunik ilai nuanneq aliikkutaaqaaq torrassuaq, tassa Amalie Elisa Mikkelsdóttir allattoq. Tassa qulaarutissaanngilaq una isumassarsiaq nutaajunngilaq, kisianni ajornakusuulaarnikuugami piviusunngortinnissaa qulakkeerniarlugu, taamatut ammartakkamik sanagaanni, kikkut peqataasinnaanngitsoornera, peqataarusukkaluartut assigisaallu. Kiisami neriuppugut nassaarsimalluta Kalaallit Nunatsinni najugaqartunut atorsinnaasumik. Kisianni soorlu aamma taagiga aamma nunani allaniittoqarpoq kalaallinik aamma taakku peqataatikkusoqaagut. Kisianni taakku aaqqiiviginissaat allatukanneq sanasariaqassavarput. Kisianni neriuppunga taanna utaqqiisaa allat immaqa malinnaaffigalugit saqqummiuttarumaarakkit ulluni pinnattartuni kina pinnassimanersoq, sunalu pinnassimaneraa. Kisianni tassa systemitaa tassa uangaluunniit livinngikkaluaruma, ilanngukkussi ammartakkamut, soorlu itsimiippat decembarip aallaqqaataani ammarussiuk pinnakkussi. Taava automatiskimik nalunaarfigisarpagut ukua poortukkanik reservererlugu una pinnappoq ulloq taanna. Taava e-mailissi ikkussimanera ilutigalugu allaffigissavatsigut imaluunniit telefonnormuuppat SMS-erfigissavatsigut imaluunniit sianerfigissavatsigut. Adresseq sorleq atussaneripput. Taanna neriuppunga aaqqiinerusoq iluarisassinnik. Tassami adressi assigisaat tamaat allatsikkusunnginnatsigit, paasissutissat tunniukkusutasi aamma immaqa killeqarsinnaammata. Taamaammat neriuppunga ajorinngikkissi taamatut novembari naalivippoq, sapaatip akunnera tullia decembari aallartissaaq, periarfissiilaaratta taamatut nuannersunngulaarlugu aamma ammartagaliorsinnaaneq. Misilippara mobilimik aamma atorneqarsinnaavoq, taamaammat mobileraluarussi aamma pinnassinnaallusi. Teknikkitaa uanga aqutarinngilara, taanna ingerlaannaq taassavara, allat attartornikuuvugut tamakkuninnga pikkorissorsuit, arlaatigut kisianni neriorsorpassi ajutumeertoqassagaluarpat soorunami isumagitissavarput kisianni naatsorsuutiginngilarput aatsaat taamaattumik ammartakkamik sananngimmata. Arlaannik allaqqasortai kukkusimagutsigit arlaatigulluunniit soorunami allaffiginnassavatsigut taava naqqissavarput kisianni neriuppugut massakkumut nutserisut ajunngitsumik suliarisimagaat qallunaatut aammalu kalaallisut. Kisianni tassa ammartagassarput piareerpoq decembarip aallaqqaataaniit atuutilissaaq. Ujartorsimagaluarparput Facebookimi imaluunniit nittartagatsinni uani uatsinni ikkussimanissaa tassanilu ingerlanneqarluni kisianni iluarnerpaajusimavoq allami inissisimatillugu. Taamaammat immaqa arlaata maluginiarsimassavaat linki tassa Facebookimiinnanilu uani nittartagatsinniinnginnami. Ukioq manna taanna periarfissatsialattut isigisimanngilarput arlaatigut, uannut aamma tusarnaartoorpunga. Uannut aallartinnianngikkaluarlunga aallartittooraluarpara. Una massakkut kopeeriarlugu kommentarinut ikkutilerpara. Taanna takusinnaasarsi linki. Tassa tassani peqataasinnaavusi. Taanna linki toorussiuk saqqaani ajornanngitsuaqqamik nuisoqassaaq. Taanna immaqa nuisilaassavara qanoq isikkoqarnersoq. Taava share screen. Aana. Imatut isikkoqassaaq. Una saqqaa tassa ateq, e-maili, telefonnummut, illoqarfik paasiniarlugu sorlermiinniarlusi postnummut allannikuuarput taavalu illoqarfik. Illoqarfimmi allaqqanera imaanngilaq illoqarfiusussaasoq nunaqarfiusinnaavoq aamma. Taava tassa aana taanna krydsilingassaq kisiat Partii Naleqqap nutaarsiassaataanut imaat ilanngunneq. Kisianni soorlu oqartunga, siulleq tiguussiuk tassanngaanniit afmeldersinnaavusi, piumanngikkussi kingusinnerusukkut. Kisianni tassa attavigisinnaaniarlusi taakku piumasaqaatit ikkunnikuuagut, neriuppugut naammaginartut tassa allatut nalugalatsigut qanoq ingerlassinnaanerlugu politikkikkut soorunami suliniutit assigisaallu tunngavilersuutigiussaagatsigit. Ukorsiinnguinaa tassa unnummut malinnaasut tassa 300 sinnillattaarlugit pivugut. Uanga Facebookinni 200 sinneqqavaat, Partii Naleqqami 60 sinneqqavaat, taamatullu aamma YouTubekkut aallakaatitsinerput malinnaaffigineqartut takusinnaavarput. Aatsaat siullerpaamik unnummut uanga massakkut livernermut peqataaguit, tassa aallakaatitsivigisartakkagut assigiinngitsut pingasuupput. Partii Naleqqap Facebookia, uanga Facebookera, Pele Broberg Partii Naleraq taamatut ateqarpoq uanga. Taavalu Partii Naleraq YouTubemiikkami aamma. Tassa fjernsynikkut malinnaarusukkussi taanna periarfissaq aamma ilaavoq fjernsynini nutaajunerusuni YouTubersinnaagamik. Tassa taamaasillunga neriuppunga. Og paasinalaartoq una suliarput. How are you, Pele Broberg? Neriuppunga soorunami aamma pinnatassartai pissangajulaarumaarisi, soorlu allaqqasoq aamma iPhone 12 Pro-mik pinnatassartaqarami. Aamma assigisai allat saqqummiunnissaannut qilanaaqaanga. Naamik tassa massakkut taakkartorpallaassanngilakka suut aamma pinnatassaanersut kisianni soorunami qilanaarutigilaarpara takunissaa pinnattoqarpat nuannarinerissi soorunami. Ulluinnarsiutitinut tunngasorujuupput ilaa immaqa kisianni tamatigut akissaqartinneq ajukkagut kisianni kissaatigilaartakkagut. Periarfissaq ilai aamma nammineq aalajangersinnaallugu sulerusussanerluni, taava immaqa eqqoriarsinnaassavarsi suunersoq taanna. Tassa qujanaqaaq, ilarpassuisa nuannareppasippaat, qujanarujussuaq, tassa taanna tulluusimaarnarpoq. Kommentarer, immaqa amerlaqaasi torrassuaq. Neriuppunga taakku massakkumut paasinartut arlaannik apeqqutissaqassagussi ammartakkamut ernumassutiteqarussi arlaannilluunniit, massakkut aperisinnaakuttoorpusi, imaanngilaq imatut eqqissisaagaanni uteqqissavara sumulluunniit kikkunnulluunniit partiimut taasisartuugaluaruit peqataasinnaavutit. Atornerlunnavianngilagut paasissutissat tunniunneqartut tassa tamarmik attartuinikuuvugut ukunanngaanniit suliaqartussanik atit, e-mail, telefonnummer taakku ikkukkukkit allaqqavoq soorlu ila attavigisinnaasussaagatsigit kisianni siunissami uani eqquereeruit immaqa allaffigitereeruit ataasiarlutit tusarfigeqqinngikkusukkutsigut tassa aamma periarfissaq taanna soorunami ilaavoq. Kisianni neriuppunga soorunami aamma soqutiginalaartoq aamma tusarfigeqqissalluta soorunami. Torrassuaq. Pissangarpasippusi, qujanaqaaq. Ilaasuummita. Uanga peqataasinnaanngilanga soorunami. Tassa siulersuisuunerit Partii Naleqqamiittut aamma peqataasinnaanngillat. Aamma uani allaffitsinniittut peqataasinnaanngillat. Kisianni taamaakkaluartoq sinneri tamassi malinnaasuususi, neriuppunga qilanaartusi uunga ammartakkamut. Torrak, qujanarsuaq aperisutit, aana Anton Møller aperivoq. Tassa ullut tamaasa ammartakkamut immersuisariaqanngilanga. Suu, aap, ataasiaannarlusi immersuissaasi. Immersuereerussi, taava eqqaamassavaasi ima ammartakkamut peqataanissassinnut. Tassa taanna uannut apuunneqartoq, neriuutigigakkumi ila soorunami ullut tamaasa taamatut ilannguttariaqarnani. Arlaatigut ajutoorsimassappat, ajutuussappat, soorlu oqartunga attavigiinnassavatsigut, aaqqinniarsarissavarput, kisianni siunertaa unaavoq, juullisiortussaavugut, ajornannginnerpaamik peqataatitsiniarnermut ujartuivugut. Qaqugu makitsisoqassava? Massakkut 2021, immaqa 2030 makitsisuuguma. Ukulinnga. Systemi kingullermi atugara tassa imaappoq, Partii Naleqqami malinnaasut, uanga Facebookimi malinnaasut, YouTubemi malinnaasut, akornanni makitsissaanga. Ajornannginnerpaaq soorunami tassaavoq Facebookimiittut, likerisinnaasutit, kommentarimik imaattuisinnaagamik, ikkussisinnaagamik. Taava makitsinissamut malinnaasunut imaappoq kommentareq likerlu taava periarfissamik ikkussisarput. Soorlu ilarpassuit allannikut maileqanngitsummi. Tikissavara Kattornannguaq. Qujanarsuaq apeqqutigigakku. Naak, immaqa nuisilaarlugu uunga eqqaamaniassuara. Aamma imatut suu. Likeriguit, kommentareriguit, soorlu aallaqqaammut kommentareqarpusi suminngaanniit malinnaanersusi, taava makitsinermut ataatsimik peqataassaasi. Likerinnissimagussi aamma ataatsimik peqataassaasi. Likeralusilu kommentarersimagussi marlunnik makitsinissamut periarfissanik ilaassaasi. Maileqanngitsummi Jonna Labansen aperivoq. Tassa taamaammat telefonnummer ikkuteqqunikuuara uanga. Inuit tamarmik tamatta e-maili atugaannginnatsigu ulluinnarni. Taamaammat telefonnummer piumasarinikuuara ikkutissagaat sianerfigisinnaaniassagatsigit imaluunniit SMS-erfigalutit. Taamaasillutalu soorunami attavigisariaqaratsigit pinnassagussi. Taamaammat neriuppunga ajorinngikkissi taamatut inissisimaneq, qilanaarnalaarporlu takunissaa kingunera. Taava Anton Linden han aperivoq, apeqqut torrarujussuaq, politikkimut attuumassuteqarpa? Aap, politikkimut una unammisitsineq soorunami attuumassuteqarpoq. Uagut aningaasartuuteqarsinnaanngilagut politikkimut tunnganngitsunik. Tassami inuit tapiissutaat partiinut uanngaanniit uani aamma atuiffigatsigit. Akissarsiat assigisaallu uagut aqutarivagut aamma makku unammisitsinerit. Una politikkimut tunngasortaa tassa taamaammat oqartunga uagutsinnut politikkitaa tassaavoq ilanngukkaanni e-mailimik imaluunniit telefonimik attavigineqarsinnaaneq uagutsinnik, nyhedsbrevimik allannikuuarput imaattuusoq, periarfissaasoq pigaanni siulleq, afmeld taanna atorlugu, tiguseqqinngitsoornissaq piumaqqinngikkaanni. Kisianni tassa taamaammat piumasaqaataavoq politikkimut tunngammat e-maili telefonnummeruluunniit ilaanissaat uagut attavigisinnaaniassagatsigit. Kisianni taamaammat aamma partiit allat qularinngilara siunissami aamma una atorusussinnaassagaat, inunnut taamatut aamma attaveqarnissaq pingaartutut isigigatsigu uagut. Neriuppunga paasinartoq taannartaa, kisianni politikkitaanut uani eqqarsaatigivallaanngilarput, massakkut decembari takkutilernera taanna pingaarnertut inissisimaffigivarput, imaanngilaq e-maili tunniukkaanni massakkut qineqqusaarujussuarnik nassitsiffigineqassasusi taamaanngilaq. Soorunami torersumik una atugassaavoq, taamaammallu taanna tatiginninneq Uagutsinnut e-mailimik telefonnormunik tunniussigaanni uagut atornerluttussaanngilarput. Neriuppunga taannartaa paasinartoq. Torrak, aana, aamma apeqquteqarpoq Michael Olsen, atortorsi ajutoorpat makitaasussani peqataajunnaarutta sumut saaffiginnissuunga. Systemi arlaatigut ajutuussappat taava sulisoqarpugut taakkuninnga isumaginnittussaq, taakku isumagissavaat, ilissi ilanngunnikuugussi uunga, ullukkut tassa, ila tassani ammartakkamik ammaanissamut taava nalunngilaa ilissi peqataasimasusi. Taamaammat naatsorsuutigilluinnarpara taanna automatiskiussasoq. Neriuppunga taanna paasinartoq. Assut nuanneq allaqattaartusi ilaatigut malinnaanngitsuulaartarama. Aap, Peter Petersen, tassa, taannarluinnaq uanga pillugu. Inuit tamarmik e-maileqannginnamik. Kisianni ilarpassuit mobileqaramik. Tassa taamaammat una telefonnummer aamma ilanngunnikuuinnga. Taava imaassinnaavoq, nyhedsbrevimik pisinnaanngikkussi, arlaatigut, apeqqummik, politikkimut tunngasumik aperisinnaagatsigit. Tassami soorlu oqartunga uunga politikkimut sammitipparput taamaasillutalu, partiip aamma isumagisaralugu kisianni imaanngilaq sianeqartarfigissagatsigu arlaannilluunniit. Kisianni tassa taamatut periarfissanik ujartuisimavugut qanoq juulleriartornerani nuannersumik pisoqartitsilaarsinnaanerluta. Taava massakkut 20:27, 20:30 tassa qeqqa makitsissaanga. Taamaammat soorlu oqartunga kommentarit, likerinerit akornanni makitsissaanga. Systemi atortagara immaqa utaqqiisaa uani ikilaassavara. Iserit. Iserit allaavoq nalunngilara kisianni una systemera imaattorami. Taava piareersalerpara. Massakkut likerisinnaavusi. Assa, kommentarit 391-inngoreersimapput. Likit 228. Uanga Facebookinni. Taava taassuma saniatigut aamma Naleqqap Facebookiani tigusissaanga. Piariliipput. Taava taggerillattaavusi aamma torrak, suminngaanniit malinnaanersusi, aamma allapparsi tassa nuanneq. Arlaannik kommentarimininnguanik tassa qanorsuaq allakkussi peqataassaasi. Sukkatsigaatsiarpusi malugaara uani kommentari malinnaaffigisinnaalluinnarpakka massakkut. Tulleriiaarlutik nuisaqattaarput. Nuanneqaasi, tassa liverfigalusi taamatut nuanneqaaq. Soorlu oqartunga ullumikkut ammartagaq sammilaassavarput makitsilaarlutalu ullumikkut politikkimik eqqartuigallaassanngilagut neriuppunga ajorinngikkissi uani ullumikkut oqanngippunga eqqissisimaalaassaagut, aqagu aningaasanut inatsit sammineqassaaq inersuarmi naammatsilluta politikkissaqqaarpugut. Kisianni tassa soorunami apeqqutissaqassagussi, politikkimullu malinnaarusukkussi, qinersisartuugussi uannut, qinersisartuunngikkussi, Naleqqami qinersisartuugussi, qinersisartuunngikkussi, tamatigut aallakaatitsisarnigut tunngavilersortarpagut, ilissilu peqataagussi aamma amerlanerit peqataasinnaallutik. Ajortuunngilaq isumaqatiginnginneq, ajortuunngilaq isumaqarneq, kisianni tassa torersumik piniarsarisarpugut soorunami uani. 20:29, naammassiliipput, uanga makinnga ataaseq takoqqatuppara, kommentari sukkangaarmata nuanneqaasi. Assa, ilimaginngikkaluarakku taama amerlatigisut taama sukkatigisumik allassinnaasut. Ukorsiinnguina aap, qujanaq. Qiteqquppoq, qiteqqutiliivippoq. Kommentarit. Naammaqaat, naammik naammanngillat soorunami ilaqqissinnaapput. Kisianni massakkut tigunialerpakka systemimut kommentariusimasut, likerinnissimasullu. Taamaammat ulapputigivallaartariaqanngilasi massakkut. Torrak. Torrassuaq. Tassa ukorsiinnguinnaa eqqutilerpakka. Maannakkut 391 kommentarit. Assa, sukkavusi. Likerinninneri, assa. Ukorsiinnguinnaq immaqa aamma unammisitsilaarutta. Imaattoq, una unammisitsineq. Imatut neriorsuissaanga. Una unammisitsineq delerneqarsinnaappat 2000 sinnerlugit aamma imaattoqqissaanga, makitseqqissaanga. Imaami ajoraluartumik immaqa qaangereerunarparsilu kingullermik qiviarakku annertulaartorujummik delersimavarsi taaliugusi. Qujanarujorujussuaq. Eqqutereerpakka kommentarit likillu makitsiliippunga. Naak. 1100 sinnerlugit delereersimavarsi. Assaa sukkavusi. Tassa 2000 anguneqarpata aamma liveqqillunga makitsissaanga. Massakkorluinnaq aamma immaqa imatut taasuugukku. Naak uanga. Qupperninni paasitissat. 3829 uanga qupperninni likerinnipput. 5000 angusinnaagutsigit aamma makitseqqissaanga tallimanik pinnatassanik. Neriorsuutit naammareqaat, makitsineq tullinnguuppoq. Tananatang. Assa. Massakkut marlunnik makitaqassaanga kommentarit. Aammalu tassa malinnaatilerpassi. Marlunnik makitsissaanga. Kommentarit, ukualu likit. Taava una ikissinnaagaluarpoq annerpaamik ataaseq, taanna ikumatinnianngilara, aatsaat oqarfigivassi, arlaleriarlusi allakkussi, taava pinnannissarsi annertunerulaassaaq. Una massakkut ukorsiinnguinnaq 500 kiisa sinnerpagut malinnaasut pingasunngorteqaakka pinnatassat. Naa. Tallimanik makitseqisa. Piareerussi. Taava imaasissaanga. Una toorukku. Tada! Taava. Aajukua, ajugaasimasut. Systemip aajukua nassaarivai. Tassa Nikolaj Markussen likerisimavoq, Alfred Brandt likerisimavoq, Peter Sigurdsen kommentarersimavoq, tassa Itillimiit malinnaalluni. Hans Jakob Berthelsen aamma likerisimavoq, Angerla Petersen Niaqornaarsunniit malinnaasoq. Pilluaritsi ilissi tallimaallusi pinnataarpusi, taava Facebookikkut, Messengerikkut aqagu Aputsiap allaffigilaarumaarpaasi sumut nassiutissanersut. Pilluaqqutsooritsi. Taama ajornanngitsigaaq pinnattussanik nassaarnissaq. Pilluaqqutsooritsi. Ilissi sinneri malinnaasuususi tulliani qularnanngitsumik aamma angumersisinnaassaasi, pinnataarsinnaassaasi. Kisianni nuanneqaaq taama amerlatigisut peqataarusussinnaasimammata unnummut makitsinissamut. Kommentarerpassuit uanga utaqqiisaa takkussuussimapput. Immaqa imaasipallalaassaanga. Screenshotsilaassavakka. Taava tamassi takusinnaavasi pinnassimasut. Unnimi systemi una taamaaserusunneq. Aja, nå, arlalinnut ataatsikkut allatsillunga assimik ikkussisinnaannginnama. Aap, kisianni tassa tamassi takuasi ukua pinnattut systemimi tassani toqqaannaq inissippagut. Torrak pilluaritsi. Tassa novembari naalerpoq, Inatsisartut ataatsimiinnerat naammassiliivippoq, decembari aallartilivippoq, ammartagaq aallartilerpoq. Partii Naleqqamiit ullut tamaasa Partii Naleqqamut tunngasariaqanngitsunik pinnatassanik ujartuinikuuvugut, neriuppugullu nuannariumaarisi pinnattussat. Unnummut politikkertalerpallaarnagu tassunga killissinnaavugut, apeqqutaavoq ilissi politikkimut apersueqqaarusunnersusi. 500 sinnerlugit malinnaammata, taanna periarfissaq ilissinnut ammatilaarniarpara suna eqqarsaatiginerissi. Ammartagaq unnummut pillugu aallakaatitsiniarlunga allannikuugama taamaammat tassaniitikkusulaarpara kisianni ilissi apeqqutaavusi. Utaqqisa imermi imilaarallarlanga. Skål. Torrak Inuk Alausen aperivoq, apeqqut pingaaruteqalaartoq, ammartakkamik makitsinileraangassi qassinuussassuaq makitsineq. Tassa uagut makitsisassanngilagut, una systemi atugarput ullut tamaasa nammineq makitsisassaaq, naluara qassinorpiaanersoq. Neriuppunga unnukkut arfineq-pingasunuussasoq, tassa inuit soraareraangata, kisianni suli nalunaarfigitinneqanngilagut qassinuunersoq. Taamaammat neriuppunga taanna ima qulaajalaareerukku, nalunaarutigigukku ajunnginnerpaajussasoq. Kisianni tassa uagut makitsisassanngilagut systemip isumagissavaa. Neriuppunga paasinartoq taannartaa. Torrassuaq. Aluu, Christian, tikilluarit aamma illit, Pilblad Jeremiassen. Nuannerpusiaasit. Aap, Arnimuna una allataa biili kukkuutissiumukkut ilaasariaqanngillat makitsinermi. Aap. Nuanneraaqaarmi. Assaa kommentarit tulleriiaattorsuanngorput. Una pingaarneq immaqa pingaarnertut naluara ilumoornersoq. Kisianni una pingaaruteqalaarpoq tassa paasisinnaavara massakkut ammartakkamik makitsinermik ingerlaqqilaarpugut massakkut politikkitaanut pulalaarpugut. Unnummut allanut malinnaarusunnerussi tassa maanga killissinnaavusi paasissat ammartakkamut tunngasut makitsineq naammassivoq massakkut politikki sammilaarsinnaavara. Una Juaap apeqqutigisaa pingaaruteqalaarmat soorlu tamakku immaqa aana pissanganartumik takkuttoqalerpoq, inuit taamatut oqarfigilaarlugit periarfissilaarniarpassi, unnummut qujaffiginiarlusi taava imeqqilaariarlunga politikkimut saalaassaanga. Taava nalunngilara suli apeqqutitinik tulleriiaartorujorujuusi, inuit taama amerlatigisut naatsorsuutiginngikkaluarakku, imaattusi, Ritap apeqqutaa aamma ilanngutipallalaarpara. Royalimi utinnginnitsinni ullut tamaasa malinnaassaagut. Naamik tassa imaattorsinnaavusi tilmeelerussi taanna soorlu oqartunga naatsorsuutigilluinnarpara ataasiaannarlusi tilmeelissasusi taama ammartakkamik ammarsiartortarlusi nammineq. Uagut quppernitsinniinngilaq taamaammat ila politikkimi anillatsinniarsarinikuuarput taannartaa pinnakkuit, taava pinnassaatit, pinnanngikkuit, ullut tullia makitaaqqissinnaallugit. Neriuppunga taanna paasinartoq. Kisianni ullut tamaasa imaattussanngilagut. Malinnaasariaqanngilasi kisianni uanga naatsorsuutigaara uanga aallakaatitsilaartassallunga kikkut pinnassimanersut. Taava una uterfigeqqilaassavara. Skål. Royal Greenlandimut tunngasoq. Tunngorsaanneq siornatigut takoreernikuuarput. Iluatsiffigivallaanngitsoq iluatsiffiusorluunniit. Assersuutigalugu KNI-miit Pisiffik tunineqarnikuuvoq. Aningaasanik Naalakkersuisut taamani pinikuupput, naluvippara sumut atornikuuneraalluunniit. Massakkut Pisiffik allanik pigineqarpoq, namminersortunik pigineqarpoq. Taava massakkut naalakkersuisooqatigiit aningaasamoorlutik KNI tuninikuusaminnut unammillertikkusuppaat. Immaqa aamma akitsorseqqilaarniarlugu KNI tuneqqinniarlugu. Naluara. Tunngavissaat paasinikuunngilara tassami ujartuinngillat ullumikkut akinik apparsaanissaminnut. Taanna taalaareerpara massakkut taava uterfigissavara una Royal Greenland. Royal Greenlandimut tunngasut ajornartorsiutit arlaqarput. Siullertut nuna tamakkerlugu suliffeqarfissuaq ingerlatsinerani inuppassuit ulluinnarsiutaanni attuisuuvoq. Nuannarigaanni, nuannarinngikkaanni, Royal Greenland namminersorluartussat pigivaat. Aalisarnermut inatsisissamik suliniuteqarniarlutik naalakkersuisooqatigiit qangalili unittoqqallutik aalisarnermut ataatsimiititaliarsualiornikuupput. Takorluulaarsiuk Royalit tuniniaraanni qanoq kinguneqartariaqarnersoq. Tassa imaappoq nunaniit allaniittut piginnittuutittariaqarpagut taava pisassatsinnik assigisaanillu. Nunatta pisuussutai taakku nunanut allanut piginnittunik inissiffigissavarput. Sooruna taamatut oqartunga? Taamatut oqarpunga aallaavigalugu taamani mittarfissualiorniarlutik pilersaarusiuleramik aningaasat naatsorsuutiginngikkaluaramikku taama akisutigissasoq. Neriorsuutillu piviusunngortinniarnermik sattaaserlutik naalakkersuisooqatigiit anguniarsarisimavaat allaat mittarfiutigut uagut pigiunnaarlugit. Allat aqutassanngorlugit inissipput, Namminersorlutik Oqartussat aqutarinngilaat mittarfiit Nuummi Ilulissaniittut minnerpaamik taavalu Kangerlussuarmiittut aamma sakkutooqarfittut inissittussanngorlugu. Ila uffa piviusorsiulaarsimagunik oqarlugillu nå, neriorsuutigut taava piviusunngortissinnaanngilagut akissaqarfiginnginnatsigit massakkut. Allanik periarfissanik ulikkaaraluartoq taanna parnaarfigivaat. Royal Greenland uterfigilaarutsigu. Royal Greenlandimut namminersortunngorsaanermik taallugu pingajuarterutaa tunisinnaaniarlugu inerteqqutaasunik mittarfiliareqqusaanngisanik sanarusullutik imminut akilersinnaassuseqannginneq qulakkeernikuugaluarlugu aqqusinermut Sisimiunut mittarfeeqqanullu taakku aningaasalersorniarlugit innuttaasut pigisaat akikinninngorlugit inissinnialerpaat. Taanna aallaavigalugu imminerminik torrallaanerunngilaq. Siulliinnaq taanna. Aningaasanik pigaluaruttaluunniit aningaasartuutinut atuinnassavagut inuiaqatigiinnut naleqarnerulersitsinngitsunut. Mittarfiit isumaqatigiinni isumaqatiginngikkaluaraanni taanna allaavoq, Naalakkersuisut misissuititsereernikuupput aamma aqqusinermi misissuisoqarnikuugami imminut akilersinnaassuseqanngitsoq inuiaqatigiinnut. Taamaammat taannartaa ajornartorsiutaavoq. Tullia. Air Greenland taamani pisiarerusuleramikku oqarpugut mittarfissualiorniarussi. Sooq taava taanna suliffeqarfik pisiarissavisiuk? Kisianni pimoorullugu taakku namminersortunngorsaanatik monopolimik naalakkersuisooqatigiit pilersitserusullutik nammineq pigisaminnik pilersitserusullutik pisipput. Nunatsinniit 670 millionit annillugit Danmarkimut SAS-imut akisunaarlugit aktiat pisiarivaat. Uanga isumarinngilara taanna SAS børsinimiikkami børsinimut nalunaarutigivaat akisunaarlugit tunisimallugit piginneqataassutitik. Massakkut killormoorluinnaq pisoqarami coronartoqarpoq nunarsuarmioqatitsinni. Aalisakkat akii, raja akii, suarsuppassuit akikillinikuupput, nalikillinikuupput. Naleerukkiartornera massakkut ilutigalugu taanna neriuppunga ammorujussuaq ingerlassanngilaq. Kisianni nalikillinera ilutigalugu tunerusuppaat. Tassa imaappoq akikinaarlugu tuninissaa naatsorsuutigisinnaavarput imminut akilersinnaassuseqanngitsunik sanaartorusukkamik. Taamaammat suliluunniit tikinnagu Royal qanoq siunissami aaqqiivigisinnaaneripput taakkuinnaalluni tunngavigalugit isumalluartutut isiginngilara una tuniniaaniarnerat. Pitsaanerusumik periarfissaqarpoq Royal Greenlandi innuttaasunut pigineqarnera malunnartinnerutissallugu. Kisianni taanna politikkimiippoq immaqa siunissami eqqartortariaqarunnaassagipput Royali allanut tunerusuleramikku. Neriuppunga taanna paasinartoq. Politikki apeqquterparparparpassi. Aap, decembari aallaqqaataani 24 ullut tamaasa makitisassavisi? Aap. Ullut tamaasa. Ataasiaannarnanga takuara taanna qaqugu makiteqqikkumaarpisi tassa sukkut malinnaagutta pitsaanerussaaq. Immaqa uanga Facebookinni malinnaagussi tassami Hansiku Jensilu aallartussaamik aallakaatitsisussaavugut pilersaarutaanikuugut, pingasuulluta aallakaatitsinissarput aamma allat peqataarusunnerat kisianni uanga Facebookia immaqa iluarnerpaajussaaq malinnaaffigigussiuk. Apeqquterpassuit tulleriiaarsimapput. Aqagu aningaasanut inatsimmut akuersissagussi suna pingaarnerutilik eqqaasinnaaviuk? Uagut akuersissanngilagut taanna oqaatigereersinnaavarput, iluaniittortai ilarpassui, isumaqatiginnginnatsigit. Isumaqatigisaqaraluarpugut kisianni annertuallaamik isumaqatiginngisagut. Kisianni tassa Royal Greenland tunineqarnissaa taanna pingaartorujussuartut inissisimavoq tullialu tassa soorlu ippassaanikkunni, naa, ippassannguaruna, Naalakkersuisunut tatiginninnermut taasitsigatta, inatsit unioqqutillugu, sanaartorusunnerat pillugu, naalakkersuisooqatigiit, annappaat soqutiginnginnamikku inatsisititsinisik unioqqutitsigaluarpat. Taanna ajuusaarnaqaaq, kanngunaqaaq uagutsitsinni taamatut isigigaat, kisianni taakku, pingaartorujussuit nuisapput. Taava allarpassuarnik ilaqarpoq utoqqarnut tunngasunik, ilinniartitaanermut tunngasunik, pingaarnersiuorsinnaannginnerat kisianni immaqa qanoq oqassuunga ukioq ataasiinnaq isigalugu iliuuseqartarnerat tassani malunnarami. Taamaammat taakku, pingaaruteqangaatsiarput malinnaaffigissallugit. Makitatit Facebookit illit malinnaavigisakkoorpat imaluunniit aamma YouTubekkoortuuppat pingajuat partiinut naleramingaanneerpat. Aap, aatsaat tassa imatut systemi assigiinngitsunik pingasunik, malinnaasinnaagama taamaammat, taakku aallakaatitsivit pingasut ingerlappakka aatsaannaq. Kisianni tassa, Vivian oqarpoq apeqqutaavoq kikkunnut akineqassasoq. Qanoq isumaqarpisi oqaasianut? Aqussinnaanngitaat. Tassa eqqarsarluannginnerup kingunera, immaqa taava ikkattumik politikkeernerup kingunera. Inuppassuit isumaliorput, inuit ataasiakkuutaat una akisussaaffigaat Royalip tunineqarnera. Kisianni tassa, ippassaanikkunni liverama aamma oqaatigaara allanngortoqarnissaa uanga naatsorsuutiginngilara nutaamilluunniit siulittaasortaaraluarunik. Tassa Siumup massakkut taanna ingerlatarigamiuk. Taamaammat aamma siulittaasunngorniarneq aatsaat sapaatiup pisussaavoq aningaasanullu inatsit aqagu naammassineqassalluni. Naalakkersuisooqatigiit atsioreernikuuaat taavalu Inatsisartuni ilaasortat illersuereerlutik, inatsisinik unioqqutitsinisumik naalakkersuisumik taamaammat nalunngilarput tamarmik iluatsikkusukkaat una suliaq. Taamaammat allanngortoqarnavianngilaq ajoraluartumik. Kimut tunineqassanersoq eqqoriarnianngilaraluunniit aamma uanga kisianni soqutaanngilaq tassa nunatta pisassaritisai avammut tuniniarnerat, uanga isumaqatiginngeqaara. Willy Olsvig, allataqarpoq silaannakkut angallannermi aaqqissuussinermi mittarfiit pioreersut annikillisinneqarnissaat siunniunneqartoq qaqugu sammeqqinneqassagunarpa. Tassa, mittarfeeqqat taakkua, Sisimiut millinissaa, tassami nedgraderneqarnissaa, Aasiaat, taakku assigiinngitsorpassuit, naluara qanoq piniarneraat massakkut, Naalakkersuisut eqqunngitsunik paasisitsisaqattaarlutik neriorsuisaqattaalernikuugama, immaqa kommunimi qineqqusaaramik ilaatikkusukkaat. Taamaammat paatsiveqarpianngitsorujuupput massakkut suliniuteqarnerat. Kisianni tassa, ja, tupinnaraluaqaaq. Ukorsinnguina imaasereerpoq, qulingiluannguleroq, aqagumut uanga piareersartariaqarpunga aamma. Unnummut qujanarujussuaq malinnaagassi, en timepallalereerparput aallakaatitsineq. Taamaammat, Angerla Petersen-iuna Niaqornaarsummeersoq makitaasoq. Angerla Petersen Niaqornaarsuk, aap, taanna makitaavoq. Nikolaj Markussen, Alfred Brandt, Peter Sigurdsen, Hans Jakob Berthelsen, Angerla Petersen. Facebookikkut profilia takusinnaavagut, una imaattorutsigu, kikkoorpiaanersut qulakkeersinnaagatsigit. Tassa takusinnaavarput kinarpiaanersoq una toorlugu, kisianni suli toornngilara. Kisianni taannaarpasippoq. Ammartakkap aningaasartaa suminngaanniit pissarsiarisiuk imaluunniit decembarip aallaqqaataaniit 24 tungaanut aningaasat taamak amerlatigippat? Aap tassa agguaqatigiissillugu, pinnatassaasut 50.000 sinnerlugit nalinganut, imaattoq tungaanut, 50.000 tungaanut nalinganut tassa decembarip aallaqqaataaniit 24-nut katillugit. Ullut tamaasa 50.000-imuunngilaq. Taanna apeqqutit taamaassimagaluarpoq assaa suu. Aningaasaateqarsimassagaluarpugut taamaappat. Kisianni taama aningaasaateqartiginngilagut. Siulittaasoqarpugut sipaarniallaqqittorujussuusumik taamaammat una akissaqartipparput partiitut kisianni ullut tamaasa taamarsuunngitsoq. Aap. Torrak apeqqutigisarnut. Kisianni ukorsi unnummut tamaanga killilluta aqagu malinnaaniarisi aningaasanut inatsimmut akuersinerannut tunngavilersuutaat qularinngilluinnarpara, kusanartorujorujussuarmik inississavaa, tassami ilissi pillusi, kusassaanersuaq tassa sungiusimavarput, aamma siorna taamaasiorput, ilissigooq peqqinnerulerniassagassi akitsuusersorpaasi. Aningaasat aap pingaarutilerujussuaq maluginiassavarsi, isertitassat akitsuutinik akileraarutiniilluunniit isertitassat aappaagu qaffassapput landskassemut. Aaligooq kaasarfissinniit aalleqqinnianngitsut. Kisianni tassa nalunngilara uppernassusaarunnikuusut, naalakkersuisooqatigiit kisianni tassa taamatungaasiit inissippugut. Uu, taassuma saniatigut pisortat pigisaanni najugaqaruit, apeqqutaatillugu, qanoq isertitaqarnersutit aamma akisunerusumik akilersuisarnissat ineqarnernut naatsorsuutigilersinnaassavat. Boligsikringeqaruit, boligsikringip immaqa ilai taakku matussuserumaarpai kisianni boligsikringerinngikkuit naamik. Ukorsi unnummut tamaanga killikkallarluta qujanarujussuaq tusaqqissaagut qilanaarpungalu aamma ammartakkamik aallartippat takusarnissaat pinnattut. Unnuk naalluarisiuk tusaqqissaagut.